Apol dula durdakso, mapol dula durdakso. Kumpasudung takam ngok Patir Yao YouTube channel so video kaluné réngam to appíngéi mapol dupé Bihu appíngéi solil dung. To ngolukké sésin pura jomil dung. To rémíng songkan biyé ngolukké sok Bihu sonamém. To appíng video sém skip mapé kala dutok, to kangkan kangkanné konéngé. To édém pulpé tongkanam bi appíng kala dutok. Guys, nolu matin sulé ngo video sém bonai dung, nolu kabi jana video sém last pé skip mapé. To odokké video dém tongkanam dé ngokké daitto ngé, so nolu togo liktang ngo video sém last pé kabilang ngo itu gela appíngé. To. Ayo, nikte ayo apa? Hei, no kami so, so ma. Irdo, irdo ya, kabio, kabio. Guys, sékké sékké kapé kapé Bihu solidun comment tok. Ngolukké sémpé solidubong, nolum nengka bilai dubong. Nolukké kídí kapé solidun comment tok. Tongkin ma, tongkin ma no. Oh, tongkin ma ne. Seguri yumma pak tol dubo de yumma yamon na. Bale pal duk turu. Hey guys, sé koné kídí Instagram busy. Instagram. Hi. Ye Instagram mane ko sé Guys, ngolukké sok koné kídí kapidan de, Bihu émna bulu mane uli Instagram o lenporak sé songko jaga so pumang orapé. Bulu Instagram dopak lenporak. Nolukké koné kídí kapidan comment kítoka. So odokké Bihu émna sék sék mépodun comment tok, médírné kídí sin, médír duné ajok comment tok, ngo ajon aru mélo. To, médírné kídí, médírpé lagimang kapin, ngo wei médírmang, ngokké sin ménam ko dungai, ngo asin sé mamlo bi gela, jonai tami gudung, ngo wei tension mang. Are ene camera lagida, are ene camera mane pamule mane apin dokké aram dokké sin duk lagida. Ei mane are DSLR. Mane, dress ém pamílo mane nok apin dokolokom sin mane bí. Are mane adangku dogera sin bí dukpagé. Do akiré bimanggom bí, dukpagé na. Odokké mane sémpé songko pakolo. Solai gélai émílo mane olok mane bulu mane asin kém mépoma. So, odokké Instagram dom tok, kapin style lagida na, démpé lenbidak si. Odokké sémpé sé, raijé majote dagléna sotok émílo, party bé, pagda, démpé jatai sopa duk. Odokké kakako sotok émílo, buye duma daglan. Guys, silokké Bihu video ngém kapé katon, appíngé comment tok, odokké video sém like tok, odokké sék sék supak lopé ngok channel sém subscribe mada subscribe líkte, appíngé kummo kummol kumpar, odokké ngok ajo narumé kala dumílo WhatsApp status do léko léko share líkte, ngo mébom taniyé kala dumílo. Bye bye, lékon video do. Hey, pick up surakson.